За выхадныя ў Віцебскай вобласці адбыліся 11 пажараў. Гарэлі кватэры, прыватныя дамы, гаспадарчыя пабудовы, лазні і гаражы. Супрацоўнікі МНС выратавалі з агню трох чалавек. Так, у Віцебску прычынай узгарання стала неасцярожнасць пры выкарыстанні электрапрыбора. У Гарадку пакінутая на пліце ежа. У Полацку да пажару прывяла неасцярожнасць пры курэнні. Ратаўнікі нагадваюць пра неабходнасць выконваць элементарныя правілы пажарнай бяспекі. В первую очередь не эксплуатировать неисправные отопительные печи с трещинами вкладки, как в жилых домах, так и в хозяйственных постройках. В весенний период возрастает риск возникновения пожаров из-за неосторожного обращения с огнем при наведении порядка на земле, а также при приготовлении пищи с использованием мангалов и барбекю. Спасатели призывают граждан: соблюдайте правила пожарной безопасности и не допускайте беспечности. Берегите себя и свою жизнь. А в случае возникновения чрезвычайной ситуации сообщите о случившемся в службу спасения по телефонам 101 либо 112. Усяго з пачатку года на тэрыторыі Віцебскай вобласці адбыліся звыш 320 пажараў. У агні загінулі 30 чалавек.